Aquí vamos a prender nuestra lumbre. No tengo ocote, no nada. Ya le quité la ceniza. Saqué toda la ceniza y solamente la vamos a prender con periódico. Básicamente lo que se utilizamos estas varitas de así. Le vas poniendo pedacitos de leña chiquitos. Nosotros les llamamos astillas de la madera. Realmente la puedes prender con cualquier cosa. Vamos a ver qué prende. Está humeando, pero como ven no tiene flama. Lo más importante es que no tenga ceniza de fuegos anteriores para que la puedas prender, ¿ok? Aquí ya prendí mi papel. Lo vamos a meter hacia abajo. Hacia abajo. Y le vas acomodando las astillitas. No necesitas socote, no nada, solamente astillas de la misma madera, poquito a poco. Primordial que ocupas aire. No sé si alcanzan a ver, pero esta madera, no sé de qué sea, que tiene brea. Está cayendo la brea del árbol. ¿Nunca está prendido? Ya ven cómo no se ha apagado mi fuego inicial, que es el de acá abajo. ¿Por qué? Porque le puse astillas y con eso me prendes el fuego. Wait, what? You put what? Tiny pieces of wood. Para las personas que no saben, este tipo de cosas yo le llamo astillas, que es la basurita de la leña. Puedes desprender de aquí, mira. De aquí cuando la madera está seca. Cuando no, hay muchas formas de prender el fuego, pero con estas inicias el fuego. Mientras la leña esté seca y no sé si la alcanzan a distinguir. Eso que está ardiendo es brea. Pero puedes con cualquier tipo de leña, miren. Manténganse calientitos esta Navidad, este invierno. ¡Feliz Navidad! Y vamos a prender el fuego y ahorita se los muestro cómo va avanzando. Tengo sorprendido acá a mi niño. Mami, ¿cómo prendiste el fuego? Yo le digo a mis niños que tienen que aprender lo básico para la existencia humana, aunque ya nos quieran reemplazar con AI. Tenemos que aprender de todo en la vida. Y pues gracias a mi mamá que me enseñó a prender el fuego, aunque no quería hacer tortillas. Me enseñó, aprendí y ahora miren, ya puedo calentar a mi familia con mi chimenea y esta ya no se me apaga. Porque aprendes de niña, gracias a las experiencias, vivencias de mi infancia, me han servido para sobrevivir, para vivir y todo en este país. Y supongo que si estuviese en México también lo mismo, pero manténganse calientitos, suscríbanse. Bye. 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 Este tronco no me di cuenta, pero eso está ardiendo. Esta llamarada ya no se apaga. Aquí. Ya no se apaga. Mommy, something's dripping. Sí, lo que está cayendo, mi hijo me dice que está something's dripping. Aquí básicamente es cera. Mire. It's the sack? Del árbol. No sé qué tipo de leña es, me parecía que era eucalipto lo que pedí, pero no sé si es eucalipto solamente o eucalipto mixto, porque este no parece eucalipto. Prende tu chimenea cuando puedas hacerlo y suscríbanse Mommy, it's dripping fire. y les muestro. ¿Ya ven cómo ya ardió? Con una sola vez. Esto también se aprende en el rancho. That's cool. Cuando las personas son de rancho, cuando hacemos tortillas, calentarnos para comer, para cocinar. Ya saben que el mexicano nace donde quiera y aprende, todo aprende cuando hay necesidad. Suscríbanse, hagan su propio contenido. Cuídense mucho, suscríbanse y nos vemos la próxima ocasión. Y a calentarse. Adiós.